Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 10 Septanm. Bonswar. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in kontinyen ekout temwen pour en dezyenm zour dan ka lanmor defen Davidson Chang Yim zour koudeta. Lasanble in repran son bann sesyon ozordi avek detay konsernan retour bann later ki SPPF, Parti Lepep ouswa United Seychelles ti'n gannyen oubyen aste avek Leta. Premye dokiman direksyon stratezik pour bann ners ek fanm saz pour sa prosen 5 an ki ekspekte vin an fors lannen prosenn, in prezante avek en lot group profesyonnel e partner dan sa profesyon avan ki ganny finalize. E Parlman Britanik in vote yer swar pour pa fer eleksyon zeneral le 15 Oktob, parey Premye Minis Boris Johnson ti oule. Nou al lo bann detay sa bilten. Lafanmir Chang Yim pe rod laverite e petet akoz Davidson Chang Yim ti en target. Larsevek Emerit Frank Chang Yim ti dir sa swivan dezyenm zour sesyon Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal ozordi. E en nouvo temwen in donn plis leklersisman lo lanmor defen Chang Yim zour koudeta le 5 Zen 1977. Bomaten, se lafanmir Chang Yim ki ti antre dan lasal pour al donn zot levidans devan sa komisyon, me serten ti fer li an prive. Tandis ki frer defen Chang Yim, Larsevek Frank Chang Yim, li, i ti fer li an piblik. He was lying face upwards, and right there, the middle of his stomach was a very large gaping wound. Could have been about, perhaps, what, 2 inches, a bit more. And Mr. Bell also showed me the back of my brother's body, so he turned him over and he said, "See where the bullet came in." Kot in dir ki se lopital ki ti enform li lo lanmor son frer. Nou'n esper tou sa letan depi 77, e i parey konmsi ou pe al redekouver plizyer keksoz. Pour sa rezon ki mon de nyes avek mon neve in demande ki pour fer pour zot an prive. E letan mon'n avek zot la ki mon'n war profonder zot soufrans ki ankor egziste. Alor, pour reponn ou kestyon, apresye, e sa prosesis pou kontinyen, e ki letan dimoun i vin devan e koze, nou pe rod laverite, nou. Se sa, e plis laverite pou sorti, evantyelman, alor, konmsi zot konnen ki ti arive avek papa. Zot ti ankor zenn, zot. E dezyenmman, se akoz ti target papa. E ki letan, alor, se sa ki nou pe swete a sorti. En nouvo temwen ki'n vin devan i ansyen zofisye lapolis Solano Savi, ki dir i ti kordgard santral sa zour ki defen Chang Yim ti ganny touye. I en dezyenm temwen apre Georges Lefebvre, ki zot temwannyaz lo serten aksyon otour lanmor defen Chang Yim pa toutafe an akor avek pour Dokter Ferrari. Ler mon ale, mon war Son, Davidson Chang Yim, in tonm ater, son latet in vir kote semen, in tonm vant anler, son devan la in pet en pe bokou, ki dapre mon leksperyans ki mwan mon annan avek fizi, si ou tir en bann fizi powerful koumsa, si ou tap en boug par deryer, i sitan for, i pou anmenn li par deryer, e kot i pou antre, i pou fer en pti trou, e kot i pou pete devan, i pou ouver en gran trou. Oke? E se sa ki ti annan. I ti ouver devan. Prezan, deswit, konman mon arive la, mon war sa, mon war li pe respire, son lipye kote gos in krwaz en pti gin anba li koumsa. Msye Ferrari i vini, zis i fer koumsa, i get Philippe Dofe dan get koumsa, apre i fer koumsa, i sorti ale. Sa, Msye Ferrari, oke? Mon lev li, mon pas lanmen anba li, mwan, mon pas anler, mon pa fye lo devan may, zot pti pti. Mon pas lanmen anba son zepol, i ti en gro zonm an realite. Mon trap li, mwan, son i dan mon lanmen, avek son lipye i dan lanmen Mondon. Msye René i desann. I dir, i koz, in koz en parol, mon pa'n konpran li avek Dofe. Dofe sa letan ti dan son, mon pa konnen si en AK-47, si en SLR dan son lanmen. Me en fizi tre powerful, leman ki ti ek li. Pa en pti .22. Prezan, mon pa'n konpran ki sa premye mo in dir Philip Dofe. Prezan i dir ek Dofe, ki mon'n konpran tre byen, i dir, "Donn mwan sa fizi isi." I pran sa fizi avek Philip Dofe. I al avek. Dan sesyon demen, i ekspekte annan ankor kat dimoun ki pou vin koze, touzour dan sa menm ka. Lasanble Nasyonal in repran son bann sesyon ozordi avek detay konsernan retour bann later ki parti politik SPPF, Parti Lepep ouswa United Seychelles ti'n gannyen oubyen aste avek Leta. Minis pour Labita, Later, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, in dir ki sa minister i an se moman an negosyasyon avek sa parti pour diskit lo bann later, sirtou bann ki annan striktir lo la ouswa ki'n deza devlope. In dir ki an tou, i annan 10 bout later ki'n fini ganny rann avek gouvernman. Letan i ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble, Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, in dir ki pandan resers ki son minister in fer kot biro lanrezistreman, in annan bokou later ki zot in idantifye ki gouvernman in vann ouswa pas bay lo non SPPF, Parti Lepep ouswa United Seychelles. In eksplike ki a sa letan, nenport endividi ou lakonpannyen ti kapab idantifye en bout later e demann gouvernman pour aste. In dir ki sa bann bout later ti ganny servi pour desantraliz fasilite dan bann distrik. Gouvernman dizour sa letan, li menm li ki ti, i menm parti, ti dan parti. E pour zot, zot ti war li neseser pour li, pour desantraliz en pe bann servis ki dan kominote ti napa. E i annan enn de ki annan biro parti SPPF, i annan enn de ki annan, ki zot servi, MNA osi servi pour son biro probableman. I annan distrik administrasyon, i annan ki ti annan bazar, ki par egzanp Anse Royale, i annan, ti annan ki ti annan osi daycare, bann servis koumsa ki lakominote ti bezwen. Minis Charlette in dir ki son minister ti antre an negosyasyon avek sa parti e lagreman ti pour ki sa bann later i ganny rann lo en baz menm pri ki zot ti ganny vann. In dir ki in annan an tou 10 bout later ki'n fini ganny rann avek gouvernman e sa in kout 7.4 milyon roupi, ki zot in osi konsider kou devlopman ki sa parti in fer lo sa bann bout later. Pour bann lezot later ki ankor anba negosyasyon, bann dosye pour negosyasyon i ankor ouver e diskisyon pe kontinyen avek parti pour prezan negosye sirtou bann later ki annan striktir lo la oubyen ki'n deza devlope. Sa prose pou osi enkli evalyasyon, validasyon par minister e osi parti. E pour bann later ki napa lenfrastriktir, prensip pou reste parey pour aste lo menm pri ki ti ganny vann. Minis Charlette in demann Lasanble plis letan pour kapab fer resers konsernan mwayen peyman sa letan e kote larzan in ganny depoze, ki la in dir i pou diskit avek Minister Finans. I pa fasil pour nou fer li, akoz ki mannyer file i ete, en bout i kot nou, en bout i kot Finans, so nou bezwen rekonsilye tou sa lenformasyon pour nou kapab donn en bon sif kote nou'n arive, e osi ki mannyer nou ekspekte kekfwa, ki lenformasyon nou ekspekte gannyen e ki lenformasyon ki vreman nou napa. Minis Charlette in dir ki enn fwa ki later pou retourn pour gouvernman, se gouvernman menm ki pou deside ki pou fer avek sa bann later, ki osi kapab enkli kontinyen avek bann aktivite ki deza pe ganny fer lo la. Lasanble in osi deliber lo serten lamannman dan Kod Sivil. Se Minis Jean-Paul Adam ki ti prezant sa bann lamannman devan Lasanble dan plas Vis Prezidan Vincent Meriton. Minis Adam i dir ki sa bann lamannman ki zot pe propoze i reflekte sosyete aktyel e i anmenn sertitid pour bann fanmir, tout an respektan drwa egalite sak sitwayen. In dir ki neseser annan sa revizyon ki a fer lalwa pli fasil pour enterprete. Sa bann lamannman i enkli pour aboli stati zanfan lezitim ou ilezitim, partaz propriyete ant dimoun ki pe viv an menaz e laliberte dimoun pour deside ki i fer avek son byen, parmi lezot. Bann manm Lasanble ti ganny sans fer zot lentervansyon lo sa bann propozisyon. En dernyen group ners, fanm saz e lezot partner dan sa bann profesyon in ganny lokazyon pour diskite e fer zot kontribisyon anver direksyon stratezik sa de profesyon pour sa prosen 5 an. Sa ti pandan en miting ki ti fer dan lasal konferans Sant Diagnostik Sheikh Khalifa bomaten. Sa direksyon stratezik in prepare par Minister Lasante, swivan konsiltasyon avek plizyer partner, enkli bann lorganizasyon non-gouvernmantal e sekter prive. Zisteman, kot sa miting, ti osi annan bann reprezantan sosyete sivil e sekter prive. I fer premye fwa ki en dokiman parey pe drafte pour sa profesyon. Ners ek fanm saz ansanm i form pli gran konponan dan lafors mendev lasante dan pei. Ziska prezan, i annan 811 ners potansyel ki'n anrezistre avek Konsey Ners ek Sazfanm. 2 an pase, selman 660 ners e fanm saz ki ti pe travay. Ladan 527 ti anploye par Lazans Swen Lasante dan sekter piblik e 20% ti dan sekter prive, ki apard bann klinik, i osi enkli lotel ek lendistri, osi byen ki serten ki endepandan. Sa i fer ki dapre nou popilasyon, i annan set ners par sak 1000 zabitan e en ners pour sak 145 dimoun. En statistik ki konsidere konman akseptab par Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, e osi par bann pei manm OECD. San pran an kont grander nou popilasyon e nou nivo devlopman ekonomik, bann partisyonnman ki osi konsidere pli meyer ki bokou pei Lafrik e Karaib, kot i annan bann pti popilasyon parey Sesel. Me ziska prezan, nou ti napa en dokiman direksyon stratezik. Sa premye plan ki pe drafte par Sekretarya Sekreter Prensipal pour Lasante depi lannen pase, pe sitye profesyon ners ek fanm saz dan sa prosen 5 an, ziska an 2024. Sa stratezi nou'n regard li dan senk direksyon. Enn, nou'n regard lo kote workforce. Par egzanp, nursing and midwives workforce. Pour le moman, nou pankor etabli kantite pasyan en ners i sipoze pe okipe dan en unit, par egzanp. E nou napa en prozeksyon ki kantite ners nou pou bezwen dan 5 an. Nou napa en prozeksyon ki mannyer nou pou distribye bann ners. Eski bann ners ki nou met dan distrik, kominote, dan lopital, eski i byen mannyer nou pe distribye ners? So, nou napa sa labaz. So, nou bezwen adres sa through en workforce planning. E dan sa workforce planning, nou pou bezwen enkli sa scheme of service kot nou pou vwar e mannyer nou pou retain nou bann ners osi ki vin dan profesyon. En lot stratezi entervansyon ki nou pe regarde i lo kote practice, par egzanp, nou bann pasyan, dan ki fason, ki model care ki nou annan at the moment la, e eski nou pe enplimant sa model of care. Sa plan pou osi regard ledikasyon pli o nivo pour bann ners e fanm saz, sirtou o nivo degre, spesyalizasyon, lanvironnman ki zot pe fonksyonn ladan, bann mank o nivo direksyon pour bann ners e osi zot byennet. Li osi ekspekte adres plizyer defayans tel ki mankman ners ek fanm saz. Dorothy Florine i annan 14 an leksperyans ners. Lanmwatye ladan in osi en fanm saz. In deza kit Minister Lasante pour al travay dan sekter prive e osi lo zil. I annan anviron 5 an depi ki in retourn dan Lazans Swen Lasante e i pe travay Sant Lasante Anse Boileau. Nou parey, i annan ki deza dan sa servis ki zot en pti pe pli siperyer ki mwan, ki ler mwan mon ti kit zot, mon'n fer 7 an edmi dan minister ek midwifery, e mon ti ankor en senior, ti en staff nurse, e mon retournen ankor konman en staff nurse. Mon pe demann minister ki annan pour mwan dan 5 an. E mon osi tou, mon ti a kontan fer sa bachelor degree, e i demann bokou, me menm la mon war parey NIHSS, zot pare pour siport nou, sa nou'n vreman apresye osi tou. Pour le moman, mon war pour dir sa plan ki la, i fer roadmap pour nou konnen pour dir ankor dan 5 an, ki mannyer nursing pou dir dan Sesel. E pour nou dan lofis, nou war sa i vreman enportan, ki pou kapab ed nou osi met bezwen bann ners, osi met bezwen nou bann pasyan ki en priyorite pour nou. Nou'n vwar nou bann pwen for avek nou bann pwen feb dan sa stratezi, e sa i en loportinite pour nou travay lo la pour fer nou profesyon avanse. Apre sa dernyen rankont, sa dokiman pou aprezan ganny finalize, retourn ankor kot bann ners, avan ki minister i rod laprouvasyon Konsey Minis pour li kapab vin an fors lannen prosenn. Pa zis leaders ki pou fer, pou enplimant sa. Zot, zot osi zot form par dan sa plan stratezi pour zot move sa profesyon forward. Therefore, mon krwar zot in ase kontan pour kapab vin part of sa plan, pour zot kapab donn zot kontribisyon, ki mannyer zot ti a kontan war sa profesyon ners avanse. Nou repran nouvel aprezan. Prezidan Danny Faure in adres 9yenm Forum Pan Commonwealth lo laprantisaz ki pe fer Murrayfield, Edinburgh, Lekos. Plis ki 500 partisipan sorti dan 61 pei, parmi bann minis ledikasyon sorti dan bann pei Commonwealth, pe asiste sa forum organize par lorganizasyon Commonwealth pour laprantisaz e The Open University. Prezidan Faure ti servi tenm sa forum, Donn lazenes kapasite, nou rises komen, pour eksplike ki mannyer nou kapab eksplor ki mannyer ledikasyon i kapab ede sirmont defi ki bann zenn atraver lemonn pe fer fas avek. Anbasader Franse sortan pour Sesel in dir ki i krwar in akonpli bann kondisyon dan son misyon isi. Lionel Majesté Larouille ti pe koz pandan en resepsyon ki ti fer yer swar an son loner abor fregat Nivôse. Msye Majesté Larouille termin son misyon Sesel apre ki in pas 4 an edmi isi. Sa resepsyon ti fer abor bato naval Franse Nivôse. Sa ti lokazyon pour bann o zofisye dan gouvernman, zidisyer, Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik e lezot envite dir orevwar Lionel Majesté Larouille, ki pe termin son manda konman anbasader Franse pour Sesel pli tar sa mwan. I ti ganny akredite anbasader isi an Mars 2015. Sa resepsyon ti konmans avek lim nasyonal le de pei e apre, akonpannyen par Vis Prezidan Vincent Meriton e kaptenn bato Arnaud Bolelli, zot ti enspekte gard doner ki ti bann matlo Franse. Pandan son diskour, Anbasader Majesté Larouille ti dir in akonpli bokou pandan son misyon isi sa dernyen 4 an edmi. J'ai fait ici ce que j'ai aimé. Et, en fin de compte, sans être trop présomptueux, j'aime ce que j'y ai fait. Au moment du départ, parce que le temps passe vite et parce qu'on oublie, on demande naturellement au partant de faire son bilan et de décliner ses réussites, voire ses échecs éventuels. C'est le passage obligé au fléau des plateaux de la balance, un peu comme devant le dieu Horus des Égyptiens ou même du jugement dernier. Mais rassurez-vous, ce soir, je ne vous imposerai pas cet inventaire. D'abord parce qu'il semblerait bien trop long et fastidieux, et puis je dois dire quand même, sans trop grande forfanterie, que ce serait une trop grande énumération de succès. Anbasader Majesté Larouille dir i swete ki manm piblik i ava vwar keksoz pozitiv ki'n kit deryer, e dir ki sa ki'n akonpli in fer li avek sipor lotorite e pep Seselwa. Rien n'aurait été pareil sans la sollicitude, l'affection et la considération que m'ont prodigués les Seychellois et les Seychelloises et de tous les milieux sociaux et professionnels que j'ai eu l'honneur et le bonheur de connaître dans ce que j'ai souhaité être un peu ma diplomatie de terrain, toujours à la rencontre de la sagesse populaire. Je leur dois beaucoup, à ces Seychellois, dans l'apprentissage de la langue créole, mais surtout dans l'exactitude et l'exhaustivité de mes réflexions et de mes correspondances auprès de mes autorités ou en tant que président local de l'Union européenne, et aussi, je leur dois dans la compréhension de leurs aspirations. Msye Majesté Larouille in osi koz lo kolaborasyon avek diferan minister e lezot servis Leta, e osi avek Lalyans Fransez, lekol Franse e kominote bann Franse ki pe reste isi. In osi eksprim lapresyasyon pour sipor medya ki'n gannyen, ki'n akonpanny li dan son bann aktivite. Anbasader Majesté Larouille i termin son manda lafen sa mwan. Se Msye Dominique Mas ki pou ranplas li. Bann zanfan kot lekol eksepsyonnel, sirtou bann ki servi wheelchair, zot kapab zot osi aprezan distrer zot deor. La ki zot in ganny en balans ki zot kapab balans lo la dan zot wheelchair. Sa i en kado sorti kot lasosyasyon Make a Child Smile. Donn li en rev, si napa enn. Atrap son lanmen, ed li kontinyen. En rev ki'n vin en realite pour fondater lasosyasyon Make a Child Smile. Ti rev Clifford Mondon pour donn bann zanfan kot lekol eksepsyonnel, sirtou bann ki servi wheelchair, en balans pour ki zot osi zot kapab balanse, menm si zot dan wheelchair. I ti remet sa balans avek direktris sa lekol, bann ansenyan e osi bann zanfan. I fer premye fwa ki Sesel i ganny sa kalite balans. Msye Mondon i dir ki i ti vwar enn sa balans pour premye fwa dan en video lo rezo sosyal, e depi sa, in anvi ki bann zanfan Seselwa osi i kapab benefisye avek en balans parey ki a ede amelyor zot lavi. I dir ki i ti apros en antreprener lokal ki ti ed li fabrik enn sa balans. Mon ti ganny kontak avek François Fanchette. Mon konn li konman son pti non, Sean. E enn fwa mon ti koz ek li, li travay dan feray, i fer tou sort kalite baro, bann keksoz koumsa. E i dir mwan wi, i kapab fer. E ler la, mon ti go ahead avek sa proze. Nou tou ti san menm kouler. Menm si ti annan posibilite pour enport sa balans, Msye Mondon ti deside pour fabrik li lokalman akoz i kout pli bon marse, ki i dir a permet li kapab fer plis sa kalite balans e pour ed li realiz son rev, in ganny sipor lakonpannyen konstriksyon UCPS. UCPS, zot ti dakor pour sponsor sa. Zot ti pe menm mazin pour fer vini, me mon dir zot i ser. E alors nou fer enn lokal ki, i pa'n arive 9000 roupi, apepre 9000 roupi i arive sa enn la. Enn enporte ti pou apepre dan 30 000. So, avek sa larzan nou kapab fer at least de, trwa. Me selman nou konmans ek enn avan, nou gete mannyer i ale. Apre nou a kontinyen ek leres. Sa enn i premye, e si i mars byen, i byen ganny servi, then, probableman, who knows, maybe Desanm, nou kapab organiz enn e fer kado kot playground pour bann adilt sa pou i al servi. Sef Egzekitif UCPS, Gregory Albert, in felisit Msye Mondon pour sa travay ki i pe fer pour ede anmenn lazwa dan leker bann zanfan. In lans lapel pour lezot osi vin donn lanmen fer en diferans pozitif dan lavi sa bann zanfan. Thanks to Msye Clifford Mondon, ki pe kontinyen putting a smile on children's face. E parey i ti dir taler, nou group, nou kontinyelman looking out ki mannyer nou kapab kontribye to the society. E ler mon ti vwar lo Facebook, lo social media, i ti pe esey fer sa rev vin en realite pour sa bann zanfan. I ti tous mwan e mon ti fer fason pour pran kontak ek li. E ozordi, mon proud to be associated with your association e ki ansanm nou pou fer sa vin en realite pour tou sa bann piti. E nou swete ki lot dimoun i a swiv pour donn lanmen sa lasosyasyon or others pour kontinyen ed bann zanfan. E nou demann leskiz, sa ki ti pe koze dan interview pli boner ti Msye Clifford Mondon. SBC i oule enform tou son bann telespektater ki pe resevwar sinyal televizyon analog sorti lo zil Sainte Anne ki an se moman i annan en problenm avek son emiter lo sa zil e ki i pe travay pour rektifye sa problenm. Antretan, SBC i enform manm piblik ki son sistenm televizyon DTT lo Sainte Anne pe marse e pe ankouraz dimoun ki pa ankor bouz lo sistenm televizyon nimerik pour fer li. SBC i osi oule enform tou son telespektater ki ankor pe resevwar sinyal televizyon analog ki pou annan en lenteripsyon dan son transmisyon demen le 11 Septanm ant 4 er apremidi e 6 er diswar pour bann enzenyer kapab fer travay neseser. SBC in dir ki son sistenm televizyon DTT pa pou ganny afekte pandan ki sa travay pe fer, e SBC i demann leskiz pour sa lenkonvenyans. E avek sa nou ariv a lafen sa bilten, me nou revwar bann gran tit avan terminen. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in kontinyen ekout temwen pour en dezyenm zour dan ka lanmor defen Davidson Chang Him zour koudeta. Lasanble in repran son bann sesyon ozordi avek detay konsernan retour bann later ki SPPF, Parti Lepep ouswa United Seychelles ti'n gannyen oubyen aste avek Leta. Premye dokiman direksyon stratezik pour bann ners ek fanm saz pour sa prosen 5 an ki ekspekte vin an fors lannen prosenn, in prezante avek en lot group profesyonnel e partner dan sa profesyon avan ki i ganny finalize, e Parlman Britanik in vote yer swar pour pa fer eleksyon zeneral le 15 Oktob parey Premye Minis Boris Johnson ti oule. E avek sa nou ariv alafen bilten. Donk, mersi pour swiv sa bilten.